Kapani ta hukte bu song haino hailam sugu chini tipra satem ni sibhak tei khwai subdivision ni Shakhtar Mumbai tini sharik jorawo saslam petrol pump gana ni siming haikaba Baijalbari school jora kokbrok roman script no shanui haikaba leri khlai jakha oro thangni manjagi sha khwai subdivision ni joint convener Sasalang Debroma rage haikaba joint convener Daniel Debroma haikaba tipra mathani block president LM Debroma rage social worker Bikas Debroma rage tei oro YTF ni adong rogbo manjakha kheba mani kokok brong na sani haikaba tipra sra wai no kheba roman script ne bagai sanlai ni tong chiriglai ni tong kheba kendra sarkar ni mokola kalai haikaba khunjuo kalai ni bagai kheba roman script ne bagai salburum na sini tipra sra jing tal ngi tong kheba tini sujaro tei roman script na salai kheba chirigui ni tong lai khoi sini tipra sra haikaba tini bo oma haikeno TSF rong ni Shakhtar Mumbai haikaba Baijalbari National Highway route himboto khlaijaka haikaba leri khlaijaka tamo hine kokko sarkar nai di John Convener TSF dingai Sasalang Debroma No solution, no rest. No solution, no rest. We are against action. No rest, no rest. 중 나의 커브락 똥거선이 똥브락. 중 나의 커브락 똥거선이 똥브락. Tama ti kini himbarak la jaga. Pila no, narok no hambai media rong no. Tung tini hojaga tini okloga tini students tini rong churong narok bangma phaijak. Tamni bagai phaijan gagai. Tung borok no nasigui nage tung saimano. Jara tini kok borok sanai tini tipra has tini bukung barangui tongnai ro. Borok no nasigui nage tung saimano belai kheno mokoli mukti kalayo. Piaba seng borok ni bisingo tung habi nai maya. Borok omosike kosto ngui tongo. Tamni kosto ngagai tini hani kok borok bai tini suitaino seng mas hiyangui tongo. Tung orok belai kheno jongjal kasajak. Tini tibrasa rung surungnai rok belai kheno jongjal ongui ba tongo. Seng agini simino seng oma hai jongjal nugui ba tongo. Piaba seng tongui mani tini bukhayok mani. Piaba borok ni kosto borok ni mokoli muktui borok ni je suitai borok suimaya gumani skibai oboni bagai chung tongui maya ngino chung tini orok ma phaika chung tini oma ke himbo tong ma khaika tini man thaino chung ma sanka tamni gake tini man thai tini kobrok gumani skip kringke tini o feature tini bukung bara hinjaknai tini kok sanai rok belakhen borok ni feature belakhen munak nai chung obono harino tini okra hinjaknai te chung oro TISF ni chung joto organization ni te oro members tini joint convener chung joto kok chalai ma bising te tini logio tini saputar tini okra rok botongo obono chung borok bai samani bising tini salaimani bising tino o jongjalno borok tini kok no naragui chung mai baksa logi phaika te tini jara dukhi tongui tongnai tini rung surungnai rok borok ni kobrok guman skibe mas hiyangai borok khadukmani tini borok bongni manthai te tini santai no borok bai baksa mas sanlaika te haklayo tini manthai daktino mannai te tini manthai maya sak chung choba kotor khlaino tongnai tini o chobano chung thaglak amosungno Orang sih himbarak jaga himbarak la jaga. chung himboto khlaijaka chung sonkholani simi chung baijal playground jora chung himboto khlaika amosungno Oma hake himbarak la roman skiri mara mana ta manso. haklayo tini roman skip chung daktino mannai piaba tini roman skip chung ja manya sak te tini logio oma hake dukhito oma ke tini tipra sikli rok te rung surung tongnai rok boroni dukhono chung te oma hake chung khanawi bo chung choijoke tongoi malia chung nangkhang ke te bo choba kotor khlainai amosung Ni chelo mo. ani sini mungke TISF khwai division ni joint convener Daniel Debroma